Patumi Preniphai Puarni, BJP Asong Pen, East Karbianglong, BJP Asai Hemalong, pherangke amai ini ponsi, Congress Pen, APHLC Asong Pen, Karbianglong Thomas Council aphan, Kechopanglim Ahok akoi kipi aputhak, pherangke amai kangni. Lapusong akoi kipi thap lake, methang asong ale Kechopanglim jabidi pusi, Karbianglong BJP Asong Pen, ningje. Karbianglong Thomas Council along Kechopanglim Ahok helam, Congress Pen, APHLC atum, Karbianglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hang aphan akoi kipi aputhak Guwahati High Court along case number PIL 39/202 lamhoi pabon ponlo. Laso long Karbianglong Autonomous Council CEM ke claim kita masai mualong ke jongpon ke do anta phan pharui sike ke tangpon pamilu pusi man ke do Guwahati High Court pen peklangpon etlo. La pen PIL lamhoi ta pajut ponsi ing hapon etlo. CEM Dr. Tuliram Rong hang aphan Kechopanglim Congress apen APHLC atum Ahok helam ki bokpon ke kevan GMP kilik ahut alika chu endunji aphanchot. Karbianglong Autonomous Council along CEM Dr. Tuliram Rong hang ki chari pen Karbianglong angkang pialong kaching thurasai ki klemang thexitami thekpon longlu lapen kevan jiani an aphansitami sai dengpon bomlu. Lasi Karbianglong Autonomous Council CEM aphan Kechopanglim akoi kipi Karbok thap chot pusi MAC mongwerong pipen pherangke amai long ningje pon. Kechengsi bangke allegation peran apran stame wan lo kula sus stame PIL stame Guwahati High Court long ke file dolo high corruption alam. PIL numberustame nili ningje de PIL 38/2020. Laso copy stame muna litum nahi to de militum mo press meet tangete tipo. Laso judgment ma milikuri kuipo kaplet mo technical aru detail nahi te na litum mo pori milu lakken. Labangke 27 September 2023 si a judgment man doitla Labangke before Honorable Chief Justice Honorable Mrs. Justice Sushmita Thong nilidang areng ke alam pen si tokdo nili kuring terpo nili tum bujidan nahi prote je petitioner tum kipu je tak tuar tantik wangge Ahok kali lake Honorable Chief Justice ake haiti mas injelo je pen judgment madatulo je dake kadugo be tuar anta construct lap lo pen tang lap lo si dake tokdo Mahamaya constituency long Preniphai clear ni pen Unity, Victory and Prosperity, Rally amai kibi pangcheng ponlo. Laso mai long ke ongdong atum BJP aphan aning ka chethe pen nangchirap nangcheto dunlo. Lasi BJP asong long karyakarta atum sitami nangchirap cheto dunangji. Karbianglong Autonomous Council CEM pen rada pharman ke claim pipon along opposition party atum ke khamkhe dun ke chokche. Lapen ke khamkhe atum aphan pinrem ponlo. Wardik pide da pita Congress lapen APHLC asong atum ke khamkhe pon ke Guwahati High Court aphan aman pipe dera sonlo. Lapen CEM aphan Ahok helam ke koita pensi aja kong ke pabobji aphan si BD ke claim athe ke wangji surehini ra incorrectly aninkan MP kilik nangte bok bomlo. Laso jok koson si BJP aja kong ke pabobji mapu a BDC opposition party atum ke claim pon pusi EKA BJP amai pu rolen kiling pen pherangke amai long ningje. Yang long development pini Narendra Modi सरकार बा भारतीय जनता पार्टी सरकार 2014 pen pini ariant ningkan sirket pini Karbianglong all India la bangso ka develop long Assam ta develop piglo la songbong pini Karbianglong seta atok anuan seta me towa pacetang lab dia phan me pacetang lab dia phan land pacetang lab dia phan school ki pacetang lab dia phan Lasong dan taksi segelan je pacetang lap thek dia phan pini Dr. Tuliram Rong hang initiative pen pini kadowe labang so ki pacetang thekji aphan am so si ka pacetak tu lapen alangli ki claim in tomte pin pen rat phan ki claim pen pini labang so lam an so se rat phan ki pacetak ki pachini thu dia phan lapen scheme me sensen akonom ki pon thu dia phan rat pen labang so ki chi sa dia phan atumi tarik Lipen cengelo labangke muat itu Dr. Mungwai dan hamlo labangke nilitum unity victory lapen prosperity labang so arelia bangkat ni pen cek
lasi atumi ta mesen pen aso a program mang chuno soreli chuno lasi non ke bangji 8 tarik ta dolo suidho tarik ta dopo lapen 16 tarik ta do polson thase tijuji ke 19 lasi la so program along seta Karbi Anglong arat do ana phanta juningri lo lapen Bharatiya Janata Party a karjakarta aber kana tha ana tum phanta laso areli lo nang chitodun pen Dr. Tuliram Ronghang a leadership pen pini Karbi Anglong la an ki paching thul thek la an ki claim thek lapen Dr. Himanto Biswa Sharma pen ladak Karbi Anglong arat pham nang jinso nang rap thek apo News report Karbi Anglong live